Noj qab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom tub ntxhais hluas sawv daws nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no. Zoo siab uas hmo no kuv Kab Tsuas Xyooj rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua saum no. Yog li no nyob rau hmo no kuv Kab Tsuas Xyooj npaj tau ib txoj me dab neeg sib hlub tsis sib tau vim txoj kev ua tsov ua rog, mas yog ib zaj tu tu siab quaj quaj kawg nkaus li tsoom phooj ywg. Yog li no peb sawv daws los mloog lub paus kom kawg lub ntsis seb txoj me dab neeg yuav tu siab thiab kho siab mus npaum li cas. Zaj dab neeg no nws tshwm sim nyob rau teb chaws Nplog, nyob rau lub xeev Xiav Khuam. Nws yog ib zaj dab neeg tu tu siab los ntawm ib khub hluas nkauj hluas nraug uas nyob rau puag thawj xyoo 1980 tawm ntawd. Kuj yog ib zaj dab neeg uas tshwm sim muaj tseeb thiab tu siab heev li. Yog li no los peb sawv daws mloog ua ke seb zaj dab neeg no yuav tu siab mus npaum li cas. Ces nyob rau lub caij lub nyoog puag thaum ub, nyob rau lub xeev Xiav Khuam ntawd, cov tib neeg txawm khiav los nyob rau hauv lub xeev Xiav Khuam hauv mas coob coob tag kev li. Ces nyob rau hauv lub xeev Xiav Khuam hauv mas twb muaj ib txhia neeg los nyob ua ntej lawm. Ces nyob rau hauv ces txawm muaj ib tug tub lub npe ua Lab no. Ces cov neeg tshiab tom qab no los nyob, ces mam li los nyob xyaw lawv lub zos thiab lawv cov neeg hauv xwb. Ces muaj ib hnub tus tub hluas Lab no, nws thiaj li tau pom ib tug hluas nkauj uas yog pab neeg los tshiab ntawd, tau pom ib tug ntxhais mas ub zoo nkauj tag siab raws nraim li Lab txoj kev xav lawm ntag. Lab los yeej nyiam thiab, ces Lab pom tus hluas nkauj ntawd tias Lab nyiam heev, xav yuav los ua Lab poj niam. Ces nyob rau hnub ntawd tsaus ntuj, ces Lab thiaj li tau mus tham. Mas nyob rau lub sij hawm xyoo 1080 tawm ntawd, ces tej niam txiv pej xeem, tej neeg khiav qhov ub qhov no qhov nram qhov tid los nyob, ces yeej yog los nyob rau tej tsev khaub khaub hlab xwb, lam tuam tej tsev nyob, tej yim ces yog tsoom fwv lawv muab ntaub rau ces lam muab coj los mus kab nyob rau thawm nyiaj thawm xyoo xwb. Ho tej txhia neeg ces tsoom fwv ho muab tsis txhua, ho yais tsis txhua, ces cia lam tau coj mus phua xyoob, coj los mus vov ua dog ua dig kom tau nkaum tshav nkaum nag. Mas muab hais los mus nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas peb haiv Hmoob los nyob rau lub xeev Xiav Khuam hauv mas tseem txom txom nyem tag kev li. Ces tus tub uas Lab ntawd thiaj li tau mus ntsib tus hluas nkauj ntawd mas ub zoo zoo nkauj kawg nkaus li, tus tub hluas Lab mas nyiam nyiam kawg li. Ces nyob rau hmo ntawd nws thiaj li tau mus tham tus hluas nkauj ntawd. Ces thaum ntawd lawv ua cov tsev ntawd ces yeej yog cov tsev uas khaub khaub hlab xwb. Ces koj mus txog ntawm qhov rooj phab ntsa tej ntawd no los koj yeej pom hais tias niam txiv pw rau qhov twg, tus ntxhais pw rau qhov twg. Ces nyob rau hmo ntawd ces Lab thiaj li tau pais puag tom tus hluas nkauj Lab pom ntawd ces Lab thiaj li tau mus tham. Ces Lab thiaj li tau mus nyob rau ntawm lub qhov tsev los yog nyob rau ntawm lub qhov nruab ntawd hais rau Lab tus hluas nkauj hais tias, Leej muam, ua li cas neb khiav qhov twg los nyob? Es kuv twb nyob hauv lub zos no ntev ntev los mus lawm, ua li cas kuv tsis tau pom koj li? Es nej yog cov neeg nyuam qhuav khiav los tshiab los nyob rau hauv no los, los yog nej yeej ib txwm nyob rau hauv no? Ces thaum Lab hais li no rau Lab tus hluas nkauj lossis tus leej muam ntawd, ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li tau teb Lab hais tias, Ub, leej nus, twb yog kuv niam thiab kuv txiv peb nyuam qhuav khiav lwm lub zos los nyob rau hauv nej lub zos no xwb os. Peb nyuam qhuav khiav tshiab tshiab los nyob rau hauv no xwb. Es ua li koj nyob qhov twg thiab koj lub npe hu li cas? No ces Lab thiaj li tau qhia Lab hais tias, Kuv lub npe ua Lab no, kuv yeej nyob hauv lub zos no ntev ntev los mus lawm os. Es hnub i kuv pom koj, koj zoo nkauj heev li, es kuv thiaj li nug koj qab taug koj lw tuaj txog ntawm nej no xwb. Es ua li leej muam, koj lub npe hu li cas? Kuv los kuv lub npe hu ua Zuag no. Es ua li leej nus, koj hais lus zoo ua luaj. Es koj niam koj txiv lawv thiab nej nyob puas deb ntawm no? Ces thaum tus leej muam Zuag no hais li ntawd rau Lab ces Lab hais tias, peb nyob tsis deb thiab, peb nyob muaj ib qho nyuag deb tsawv rau puag tod xwb. Ces Lab thiab Zuag nkawd tau sib tham li no, ces Lab thiaj li rov qab tau los tsev lawm. Ces kaj ntug tag kis tsaus ntuj thiab, Lab ub tham tus hluas nkauj ntawd zoo nkauj thiab ntxim khuv siab thiab hais lus raug kuv siab dhau lawm. Ces Lab thiaj li rov qab tau mus tham nyob rau hmo ntawd dua thiab. Thaum Lab mus txog, lawv cov laus twb pw ntsiag tas lawm. Ces Lab mus txog, Lab thiaj li rov qab tau mus tsa Zuag hais tias, Zuag, koj puas tau pw os? Tsis tau pw ces rov qab sawv los nrog kuv nyob ib pliag. Ces Zuag hais tias, Lab, puas yog koj? Yog kawg los mas. Ces Zuag thiaj li txav kiag ze ze los rau ntawm lub qhov nruab. Ces Lab thiab Zuag nkawd thiaj li txawm tau sib tham kiag ib me pliag zoj. Ces Lab thiaj li rov hais rau Zuag hais tias, Zuag, kuv nyiam thiab kuv hlub koj heev li. Kuv tseem xav hais tias kuv yuav yuav koj xwb, es koj puas kam koj rua koj lub qhov nruab no kom loj, es kuv nkag los hauv koj? No ces Zuag thiaj li hais rau Lab hais tias, Lab, yog hais tias koj tsis nyiam kuv thiab koj tsis hlub kuv tiag li koj hais ces kav liam os. Yog koj nyiam kuv thiab koj hlub kuv, thiab koj lub siab yeej xav hais tias koj yuav yuav tau kuv no koj mam li nkag los. Ces Lab thiaj li hais tias, Zuag, kuv pom xeeb tuaj tham koj, kuv pom xeeb ua li no rau koj, kuv yeej yuav yuav kom tau koj xwb. Ces ob tug txawm sib tham li no, Zuag tseem mus muab kiag Zuag lub qhov nruab ntawd rua kiag, ces Lab thiaj li tau nkag kiag los nrog Zuag nyob hauv no lawm lauj. Nkag los nyob nrog Zuag nyob nyob hauv Zuag lub txaj, twb yuav kaj ntug li 2 moos 3 moos ntawd lawm, ces Lab mam li sawv los mus tsev lawm xwb. Ces txhua txhua hmo, txhua txhua hnub, ces Lab yeej tuaj nrog Zuag nyob li ntawd. Ces ob tug sib hlub tuaj lauj, muaj kev sib hlub, koj tso kuv los tso tsis tau, kuv tso koj los tso tsis tau, yeej kawg sib yuav lawm xwb. Ces muaj ib hnub Lab thiaj li tau hais rau Zuag hais tias, Zuag, koj siab ntev es kuv mus suav lub caij lub nyoog kom haum haum kuv mam li tuaj yuav koj. Nyob rau txheej thaum ub ntawd ces nyias los tseem thwm thwm tej no thiab, ces tseem pheej mus xav lub caij lub nyoog kom sib haum es mam li sib yuav, mas kuj niam txiv ntawd thiaj li ua lub neej kawg paus kawg ntsis no. Ces Lab thiaj li tau hais li ntawd rau Zuag, ces Zuag thiaj ua li os, ua li tsuas koj txhob dag kuv xwb. Ces thaum Lab hais li no tas ces Zuag mas zoo zoo siab li ntag, lub siab yeej xav hais tias yuav tau nrog Lab nyob ua ke xwb. Ces ob tug ntawd mus qhov twg los yeej ua ke nraim, yeej xav hais tias koj yog kuv tus poj niam, kuv yog koj tus txiv li lawm. Ces tsis ntev tom qab ntawd xwb lub teb lub chaw tsis tiaj tus, ces tsoom nom tsoom tswv lawv thiaj li tuaj xaiv neeg ua tub rog sib ntaus sib tua nyob rau tom Looj Ceeb. Ces lawv thiaj li tau los xaiv tub rog nyob rau hauv Lab lawv lub zos, los xaiv tsib cog leej tub rog yuav mus sib tua nyob rau tom Looj Ceeb. Ces Lab paub hais tias lawv xaiv tau Lab lawm thiab lauj, ces yuav ua li cas los ua tsis tau lauj, tsoom nom tsoom tswv xaiv tau leej twg lawm ces yeej yuav tsum mus kom tau li xwb, tsis mus yeej tsis hais li no. Ces lawv xaiv tau Lab lawm ces Lab mas yeej chim chim kawg li, yeej tsis xav mus li, tab sis mas tsoom nom tsoom tswv lawv xaiv raug lawm ces tsis paub ua li cas, ces yuav tsum tau mus xwb. Ces tsoom nom tsoom tswv lawv xaiv tau Lab lawm ces tsoom nom tsoom tswv lawv yeej hais rau Lab lawv hais tias kom lawv npaj peb hnub tom ntej no xwb, ces tsoom nom tsoom tswv lawv yuav tuaj tos Lab lawv, ces lawv yuav mus ua tub rog nyob rau puag tom Looj Ceeb no. Ces Lab mas nyuaj nyuaj siab ces Lab thiaj li tau tuaj qhia rau Zuag hais tias, Zuag, tus neeg kuv hlub, kuv xav hais tias kuv yuav tos lub caij lub nyoog kom sib haum es kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob no. Tab sis mas cuag li kuv dag koj, tab sis koj mloog kuv hais kom tag tso, es koj mam li chim thiab koj mam hais tias seb puas yog kuv dag koj. Thaum ntawd ces Zuag nyob mloog Lab hais seb Lab yuav hais li cas. Zuag, tsoom nom tsoom tswv lawv tuaj xaiv peb mus ua tub rog sib ntaus sib tua nyob rau Looj Ceeb lawm. Ces tsoom nom tsoom tswv lawv hais rau peb hais tias kom peb npaj peb hnub tom ntej no xwb, lawv yuav tuaj tos peb mus ua tub rog nyob rau puag tod. Ces kuv lub siab yeej hlub koj kawg nkaus li, ces kuv thiaj li tuaj hais rau koj cuag li kuv dag koj, tab sis mas tsis yog kuv dag koj, vim yog txoj kev ua tsov ua rog sib ntaus sib tua. Es koj nyob, txawm hais tias kuv mus lawm los koj nyob koj ua siab ntev, koj txhob tham leej twg li. Kuv mus ua tub rog tsis dhau li plaub tsib hnub lossis ib lub as thiv tej ntawd xwb kuv rov qab los ces kuv yuav tuaj yuav koj raws li tej lus kuv hais rau koj, Zuag. Ces thaum ntawd mas Zuag yeej quaj quaj os, Zuag hais tias Zuag lub siab xav mas hais tias ntshe ib tsam Lab lam dag xwb, Lab mus ces Lab tsis los lawm no. Tab sis mas Lab hais rau Zuag hais tias, Zuag, koj txhob quaj, kuv pais ces kuv yeej los tiag tiag xwb. Koj nyob twj ywm ntawm no, koj txhob tham leej twg li, kuv mus tsis ntev xwb kuv los kuv yuav tuaj yuav koj no. Ces hais li ntawd rau Zuag ces Zuag thiaj li tau ib nyuag tsis quaj zog lawm ces Zuag thiaj li hais tias, Ua li os, ua li koj mus no nco ntsoov hais tias kuv nyob tom qab no, kuv nco nco thiab kuv tos tos koj no Lab. Es ua li nej yuav mus rau hnub twg? Ces Lab thiaj li hais tias, Peb hnub tom ntej no xwb ces peb mus lawm os Zuag no. Ces hnub ntawd nkawd txawm sib tham li ntawd ces nkawd thiaj rov qab tau los tsev. Ces Lab thiaj li tau los npaj los mus ua tub rog. Ces tsis ntev peb hnub ntawd xwb ces tsoom fwv tuaj tos Lab lawv cov tub rog nyob rau hauv lawv lub zos. Ces Zuag thiaj li tau mus ua mov, mus ntes tug qaib coj los tua vom siav siav coj mus ntim Lab su no. Ces thaum ntawd lawv cov tub rog es nom tswv tuaj tos mas niam txiv pej xeem tej los yeej mus coob coob, yeej mus xa cov tub rog ntawd thiab no na. Ces thaum ntawd ces Zuag tuaj txog ntawd ces pom Lab lawv mas yeej nyob pawg lug coob coob twb yuav nce rau saum lub dav hlau. Ces Zuag thiaj li khiav khiav mus txog ces Zuag thiaj li hais kiag rau Lab tias, Lab, koj mus kuv muab tsis tau dab tsi rau koj, kuv tsuas ntim tau pob mov thiab muab qhov me su no rau koj nqa mus, koj tshaib plab koj thiaj li tau noj no. Ces Lab thiaj li txais nkaus pob mov ntawm Zuag lawm. Ces Lab thiaj li, Ua li, koj nyob ua siab ntev na, ua siab ntev, kuv mus kuv rov qab los kuv yuav tuaj yuav koj raws li tej lus kuv hais rau koj, koj txhob tham leej twg li nawb. Ces Lab hais li no rau Zuag ces Zuag, Aw, ua li, koj mus tsuag tsuag los na, kuv nyob tom qab tos tos koj Lab no. Ces Lab hais tias, Aw. Ces thaum nkawd sib hais li ntawd tas lawm ces Lab lawv thiaj li tau nce mus rau saum lub dav hlau tag lawm. Ces thaum Lab yuav nce mus rau puag saud ces Zuag mas Zuag nyob hauv no mas yeej quaj quaj tsis hais lus li, tiam sis mas lub kua muag ces yeej siv lub laws xwb. Ces Tsoom Hwm lawv thiaj li thauj kiag Lab lawv mus rau puag tom Looj Ceeb lawm, thiaj li mus sib ntaus sib tua tod. Ces twb mus tau kiag ib lub xyoos kiag lawm ntag, ntev kawg nkaus li lawm. Ces Zuag los yeej tseem tos Lab li. Muaj ib hnub Zuag niam Zuag txiv thiaj li los hais rau Zuag hais tias, Ntxhais, ntshe tej zaum Lab dag koj xwb, xyov nws puas rov qab los lawm. Es kuv tus me ntxhais txhob nco nco Lab lawm es ua ib siab mus tham dua lwm tus mog no. Ces nyob rau ntawm Zuag mas Zuag quaj quaj, Zuag thiaj li tau teb rau Zuag niam Zuag txiv lawv hais tias, Kuv niam, Lab muaj hauj lwm ntau ntau es Lab thiaj li tsis khoom los xwb, nyaj yuav tsis yog li koj hais os niam. Nyob rau ntawm Zuag mas Zuag lam hais li no tab sis Zuag mas yeej quaj quaj, lub siab yeej xav tias xyov Lab puas rov los li lawm. Ces tsis ntev tom qab ntawd xwb tsoom nom tsoom tswv lawv yuav tshem ib txhia neeg nyob rau hauv lub xeev Xeev Khuam hauv, vim rau qhov cov neeg nyob hauv coob coob lawm ces lawv yuav tshem ib txhia neeg hauv khiav mus rau sab Thaib teb no. Ces tsoom nom tsoom tswv tsoom hwv lawv thiaj li tau tshem ncaj rau Zuag lawv yim neeg lawm thiab. Ces lawv thiaj li tau thauj lawv ib co niam txiv pej xeem hauv mus rau sab Thaib teb lawm. Ces thaum Zuag lawv yuav khiav mus rau sab Thaib teb ntawd, ces tej khoom tseem ceeb ces Zuag lawv yeej muab nqa tas li lawm, tsuas yog lub tsev qhuav, tshuav tej nyuag khoom ua dog ua dig ces lawv muab hlawv, muab tsev vaj tsev hlawv tag, ces lawv khiav mus nyob rau sab Thaib teb. Nyob rau ntawm Lab mas Lab yeej tsis paub hais tias Zuag lawv twb khiav tawm teb chaws hauv Lab lawv lub zos lawm. Lab mas yeej tsis paub li, Lab ces yeej tseem muaj muaj siab, tseem xav hais tias Zuag ces tseem nyob luag ntxhi niaj hnub tos Lab xwb, tos hnub es Lab rov qab los Lab yuav tuaj coj Zuag mus nrog Lab nyob xwb. Tab sis Lab twb tsis paub hais tias Zuag lawv twb tau khiav tawm teb chaws hauv Lab lawv lub teb chaws mus nyob rau Thaib lawm. No ces twb dhau kiag ib lub xyoos ntau yuav mus rau ob lub xyoos ntawd ces tsoom nom tsoom tswv rov qab tso lawv cov tub rog los saib vaj saib tsev los saib niam saib txiv no. Ces thaum Lab los txog ces Lab xav hais tias ntshe Lab tus hluas nkauj hu ua Zuag no yuav tuaj tos Lab luag ntxhi nyob rau ntawm tshav dav hlau. Tab sis ua li cas thaum Lab lawv los txog mas tsis pom li, pom cov laus coob coob tag kev xwb yeej tsis pom Lab tus hluas nkauj li. Ces Lab xav hais tias ntshe tej zaum Lab tus hluas nkauj tsis khoom tuaj tos Lab xwb. Ces Lab thiaj li tau nqis kiag saum dav hlau los mus ces Lab thiaj li tau khiav khiav los mus txog ntua rau tom Lab niam thiab Lab txiv lawv. Ces Lab niam thiab Lab txiv nkawd pom kiag Lab ces Lab twb tsis khoom nrog Lab niam thiab Lab txiv nkawd tham. Lab niam thiab Lab txiv nkawd tsuas hais tau tib lo lus hais tias me tub koj twb los lawm los no ces Lab tias aw kuv twb los lawm os. Ces Lab tsuas teb tau tib lo no xwb ces Lab cia li muab Lab cov khoom tso ua dog ua dig rau ntawm lub me txaj. Ces Lab niam thiab Lab txiv nkawd mam li los tu xwb. Ces Lab cia li rov qab rau tawm plaws ntawm Lab lawv lub tsev khiav khiav mus rau puag tom Zuag lawv lawm ntag. Ces ua li cas thaum Lab mus txog rau puag tom Zuag lawv lub tsev ua li cas yeej tsis pom Zuag li lawv li lawm, thiab ib co niam txiv pej xeem hauv los twb tsawg tsawg tsev ces twb rhuav rhuav ib txhia tas lawm tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li. Ho nyob rau ntawm Zuag lawv lub tsev ces twb tsis muaj dab tsi li lawm, lawv twb muab tsev hlawv ces twb tsis pom Zuag lawv lub tsev, tsuas yog tseem pom tej nyuag khaub hlab uas kub hnyiab tag, tshuav tej nyuag tog khaub tog ntoo uas hlawv kub hnyiab tag nyob rau ntawd xwb. Ces thaum Lab mus txog mas Lab quaj quaj, Lab xav hais tias Zuag lawv khiav mus nyob rau qhov twg lawm, ua li cas Zuag khiav mus Zuag yeej tsis hais Lab ib los li. Ces Lab quaj quaj ces Lab thiaj li rov qab tau los rau tom Lab niam Lab txiv no. Ces Lab thiaj li tau los noog Lab niam Lab txiv hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, es ua li nej nyob no es nej puas pom Zuag lawv mus rau qhov twg lawm? No ces Lab niam thiab Lab txiv nkawd mam li hais rau Lab hais tias, me tub, txij ntua thaum koj mus ua tub rog nyob puag tod, koj mus dhau li ib xyoos ntawd xwb ces tsoom hwv lawv twb tuaj xaiv peb ib co pej xeem nyob rau hauv lub nroog hauv no, nyob rau lub zos hauv no, khiav mus nyob rau sab Thaib lawm os. Es koj tus hluas nkauj Zuag lawv ces lawv twb xaiv ncaj, ces koj tus hluas nkauj Zuag lawv twb tau tawm mus rau sab Thaib lawm thiab. Ces thaum Lab hnov Lab niam thiab Lab txiv nkawd hais li no mas Lab tau quaj quaj tag kev li, tsis hais los lub kua muag ntws si xwb, tsis pom qab yuav ua li cas. Ces tsis ntev tom qab ntawd kiag xwb tsoom hwv lawv rov qab hais tias kom Lab lawv cov tub rog npaj es yuav rov qab mus sib ntaus sib tua nyob rau tom Looj Ceeb. Ces dhau ob peb hnub ntawd kiag xwb ces lawv tsoom nom tsoom tswv rov qab tuaj tos Lab lawv. Ces thaum Lab lawv yuav rov qab mus sib ntaus sib tua ces Lab lawv thiaj li tau hais rau Lab niam Lab txiv hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, neb ob tug laus nyob, neb saib xyuas neb tus kheej kom zoo. Kuv tsis paub hais tias kuv mus zaum no xyov yuav ntev npaum li cas kuv thiaj li rov qab tau los. Es neb ob tug laus nyob no, neb saib xyuas neb tus kheej kom zoo na. Ces Lab mas Lab yeej chim chim ib tas zog li, Lab mas yeej quaj quaj heev yeej chim chim li. Ces Lab hais li ntawd tas rau Lab niam thiab Lab txiv nkawd thiaj rov qab tau nce rau saum dav hlau lawm. Ces lawv thiaj li rov qab thauj Lab lawv tuaj ua rog tuaj sib ntaus sib tua nyob rau Looj Ceeb mas thib no Lab lawv tuaj txog mas lawv sib ntaus sib tua mas hnyav kawg nkaus li, ua rau lawv cov tib neeg tuag coob coob kawg li. Cov raug mob lawm los muaj, cov twb tau tag lub neej txoj sia lawm los muaj. Ces lawv thiaj li tua raug Lab, ces Lab ib ce mas los ntshav tag li. Lab paub hais tias Lab yuav tsis ciaj lawm. Thaum Lab tseem zaum nyob rau ntawm ib lub qhov taub, mas Lab quaj quaj tag kev li. Ces Lab thiaj li thau tau Lab tus hluas nkauj Zuag thiab Lab nkawd thaum nkawd ua hluas nkauj hluas nraug es nkawd thaij tau ib daim duab. Lab thiaj li tau muab daim duab ntawd los plhws. Ces Lab quaj quaj rau ces Lab thiaj li tau hais tias, Zuag tus neeg kuv hlub, kuv hlub koj tshaj li. Los tiam no vim yog txoj kev ua tsov ua rog es kuv thiaj li tsis tau koj, kuv thiaj li yuav tseg koj nyob. Koj puas paub os, tam sim no kuv zoo li cas lawm, es koj zoo li cas? Kuv qhia rau koj paub, kuv hlub koj heev li os. Hais tias fab lwm tiam muaj tiag, kuv mam li rov qab los hlub koj. Kuv yuav tsis thov los ua ib tug tub rog uas tau ncaim koj no lawm os Zuag. Ces thaum Lab hais li no, mas Lab tib tug los los ntshav heev li. Ces Lab hais li no tas ces Lab thiaj li tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces tsis ntev tom qab ntawd tsoom nom tsoom tswv lawv thiaj li tau los hais rau hauv Lab lawv lub zos hais tias cov tub rog tuag muaj lub npe hu li no hu li no, ces ua li cas ho ncaj Lab lub npe. Ces Lab niam thiab Lab txiv nkawd mas quaj quaj tag kev li. Ces tsis ntev tom qab ntawd xwb tsoom nom tsoom tswv lawv rov qab nyaib cov zej zog nyob rau hauv lawv lub zos hauv qab nyaib mus nyob rau sab Thaib, ces thiaj li nyaib ncaj nyob rau Lab lawv niam nkawd txiv thiab. Ces Lab niam thiab Lab txiv nkawd thiaj li tau nrog lawv mus nyob rau sab Thaib lawm. Ces thaum Lab niam thiab Lab txiv nkawd mus txog rau sab Thaib teb ces ua li cas ho mus pom Zuag nyob rau tid. Ces ua li cas Zuag twb mus yuav txiv twb muaj ob tug me nyuam lawm. Ces thaum Lab niam thiab Lab txiv pom Zuag thiab Zuag pom Lab niam Lab txiv nkawd mas Zuag zoo zoo siab hais tias ntshe tej zaum Lab niam thiab Lab txiv nkawd tuaj txog lawm ces ntshe tej zaum Lab twb tuaj lawm thiab. Ces Zuag thiaj li tau los nug ib los rau Lab niam thiab Lab txiv hais tias, ua li neb tuaj es Lab puas tau tuaj? No ces Lab niam thiab Lab txiv nkawd kua muag poob nthav quaj quaj rau Zuag. Lab niam thiab Lab txiv nkawd thiaj li hais rau Zuag hais tias, Zuag, koj puas paub txij ntua tsoom hwv lawv muab nej tawm teb chaws los mus tim no lawm ces kuv tus me tub lawv twb rov qab los. Kuv tus me tub rov qab los, kuv tus me tub tuaj mus saib koj ua li cas tsis pom koj li. Ces kuv tus me tub los txog tsev ces kuv tus me tub quaj quaj tas zog li os Zuag. Tsoom nom tsoom tswv lawv rov qab tuaj hais kom kuv tus me tub lawv rov qab mus ua tsov ua rog, rov qab mus sib ntaus sib tua nyob rau tom Looj Ceeb. Ces kuv tus me tub tsuas hais tau tib lo lus rau kuv hais tias, yog hais tias kuv tus me tub mus ntev es kuv tus me tub tsis tau los no, yog muaj ib hnub twg es wb ob tug laus pom koj no ces wb ho nug rau koj hais tias thov koj hlub thiab tshua kuv tus me tub no. Ces kuv tus me tub thiaj tseem tau nug wb rov qab hais tias, seb koj puas tau yuav txiv, txawm hais tias koj yuav txiv lawm los neb kav tsij sib sib hlub. Es yog muaj txoj hmoo kuv tus me tub tuaj txog rau sab tim no, ces kuv tus me tub mam li tuaj mus saib koj no. Tab sis mas txoj hmoo tsis muaj, kuv tus me tub nyuam qhuav mus tau peb hnub xwb, ces kuv tus me tub twb tau tag lub neej txoj sia lawm os. Ces thaum Lab niam Lab txiv hais li no rau Zuag ces Zuag mas quaj quaj tag kev li, tsis hais los lub kua muag ntws si, hais los yus yog ib tug neeg muaj txiv lawm ces lam quaj quaj xwb yeej tsis pom qab qhia rau leej twg li. Ces txoj me dab neeg Lab thiab Zuag nkawd txoj kev hlub Vim kuv ua tub rog thiaj li tsis tau koj, kuv tsuas muab tham los tso tseg li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej cov mloog tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo. Yog li no, muaj lwm lub sij hawm peb mam li rov qab los mloog dua lwm zaj dab neeg sib sib hlub los los kua muag tshiab nyob rau yav tom ntej tom no. Sawv daws npaj siab saib mus ntxiv.